يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، АллахӀа ше вай мажлис беркате йойла. Цул тӀехьагӀа Ӏилма лахар, Ӏилма Ӏомадар бусалба сагагахьа хила дезаш долча куцех куц да. ТӀаккха Дала адам хӀама ца ховш хьакхеллад. Наьна кера чура хӀама ховш доацаш, хӀама довзаш доацаш, иштта хьаарадаьккхад Дала адам. ТӀаккха цу адамах из хӀама Ӏомаде гӀерташ вар, хӀама Ӏомадеш вар, из дикагӀвар ва. Цу хӀама Ӏомадарца Дала шарӀан ахькамаш хеттай. ХӀама Ӏомадарца, шарӀан ахькамаш йовзарца, уж тахкарца хеттай уж ахькамаш, цар хьукам. Цудухьа Дала Ӏаддала декхар да наха тӀехьа цар хӀама Ӏомадергдолаш, цар Ӏилма лохаргдолаш, шарӀан Ӏилма, бусалба ди царна довзаргдолаш. Цудухьа аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Ӏилма лахар, Ӏилма Ӏомадар хӀара бусалба маӀа сага тӀехьа, кхалсага тӀехьа парз да, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тахан цун ди, цун лело болаш бесса долаш дола Ӏилма Ӏомадар хӀара бусалба сага декхар да, хӀара бусалба сага тӀехьа парз да. Со кӀалхарвалаш, со кӀалхарваьннав, со Ӏомаде дезаш вац аьнна, саг кӀалхарваргволаш вац. Саг Ӏомаде дезаш ва, саг къахьега дезаш ва, саг тахка дезаш ва. Хьо хьаькъал чу мел волча хана, тахка хьа аьттув мел болча хана, хӀама лаха, хӀама Ӏомаде хьа аьттув мел болча хана, хӀама Ӏомаде дезаш ва хьо. ХӀама Ӏомаде дезаш. Наьна кера чура хьаараваьнначул тӀехьагӀа, хьона Дала кхетам бенначул тӀехьагӀа, хьо кхетам чу мел волча хана, хьо каша дӀачувахалца, хӀама Ӏомадеш, хӀама лохаш, бусалба ди тохкаш, динга товжаш, Даьла хьавовза гӀерташ, бусалба ди хьадовза гӀерташ, иштта цу хьалан тӀа хила веза саг. Цу хьалан тӀа вар, из даькъала хул. Цу хьалан тӀа вар Даьлага товжаш ва, Дала яхаш бесса. АллахӀа безаш болча наькъа тӀа ваьннав из. АллахӀ раьза хургволаш болча наькъа тӀа ваьннав из. АллахӀ раьза вергва цо. АллахӀ раьза вергва цо. АллахӀа из раьза хургва. ХӀана хургва из АллахӀа раьза? АллахӀ хьона ца вовзаш хилча, АллахӀа раьза хила вӀаштӀехьадалац хьа. Тахан Дала хьона даьча дикан тӀехьа хам бе, шукр де аьттув хургбац хьона, Даьла ца вовзаш хилча. Даьла вовзац, Даьла куцаш довзац. Дала хьона даь долаш дола дика довзац хьона. Цудухьа хӀама Ӏомадеш вар, хӀама тохкаш вар, хӀама лохаш вар, цун дег чухьа Даьла везавар, Даьла везар совдоал. Цудухьа царех хила деза вай, даим хӀама лохачарех хила деза вай. Тахан хьо моллагӀа балха тӀа вале, моллагӀа дарже хьо вале, хӀама лохачарех хила веза хьо. Убожник хьо вале, е кхыча дарже хьо латташ вале, бе вац. ХӀара вар хӀама лохаш, хӀама Ӏомадеш хила веза. Вай хӀама Ӏомадеш хуле, вай хӀама лохаш хуле, вай хӀама чӀоагӀа хургда. Вай чӀоагӀлургда. Нагахьа санна вай, сона сай ховш дар кхоачам ба, сайна ховш долча хӀаман тӀехьа кхоачам бергба аз, е хӀама Ӏомаде Ӏергва со, е маьждиге воагӀаргвац, е Ӏилма Ӏомадеш йола мажалисашкахь дакъа лоацаш хургвац аьнна хьо ӀотӀаӀий, декъаза ваьлар хьо. ШайтӀо лаьцар хьо цу метте. ХӀана аьлча, сийлега хьо кхача вале, хьо цхьа пайда бе вале, бусалба нахаца хила веза хьо, Ӏилмаца хила веза хьо. Даьла динца хила веза хьо, шарӀаца хила веза хьо. ТӀаккха шариӀат хьехаш йолча моттигашка хьо веце, маьждиге хьо веце, хьехамга хьо ладувгӀаш веце, дарс долча хана, дарсе мукъа волча хана хьо хьавоагӀаш веце, малагӀа бусалба нахаца ва хьо, малагӀа Даьла везачарех ва хьо, малагӀа бусалба ди довза гӀертачарех ва хьо, малагӀа пайда бе гӀертачарех ва хьо бусалба дина? Вац. Цудухьа вай хӀаравар къахьегачарех хила веза, Ӏилма лохачарех хила веза. ТӀаккха тахан вай мехка, хӀанз укх еррига Российски Федераце цхьа боккхий Ӏаламнах бий, таханара хана хьатӀакхаьчад вай, цхьа воккха Ӏалам саг вий, ва а воацаш. ТӀаккха йоккха сийсазло я из. Йоккха сийсазло, воккха Ӏалам саг, муфти дарж, муджтахӀид дарже волаш Ӏалам саг вац. ЧӀоагӀа йоккха сийсазло я из тахан. Укх мехка, укх деррига, укх Российски Федераце мел бахаш болча бусалба наха йоккха сийсазло я из. Цар мехка воккха фатва яла аргӀа йолаш Ӏалам саг вац яхар, чӀоагӀа ийша да цар хӀама. Бахьан фуд? Бахьан фуд? Вай къа ца хьегар да. Вай къа ца хьегар. Вай чам ца хилар. Вайна юкъе Ӏаламнах хилийта чам ца хилар. Вайна юкъе муджтахӀидаш хилийта вай чам ца хилар, из бахьан да. Нагахьа санна вай къахьегаре, вайна Дала аьттув лургбар, вайна юкъе боккхий Ӏаламнах хургбар. Вай хаттараш дӀа Ӏарбий мехка Ӏокхахьийта дезаргдар. Вайна юкъе вай хаттар кхетадеш, шарӀан тӀа а тайжа, жоп дала аргӀа йолаш нах хургбар. Тахан вайна беза-кх уж нах. Вай хӀаранена беза. Мичаб оал-кх хийла, дукха нах хоза-кх вайна, цхьа хаттар эттачул тӀехьагӀа, мичаб боккхий Ӏаламнах хӀана бац вай мехка, укх вай Российски Федераце оал, хӀана бац, хӀана аьлча вай къа ца хьегар бахьан долаш. Ӏилма Ӏомадечар къахьегац хьега дезаш бесса. Иштта царна гӀо деш, гонахьа цар оагӀув хьалоацаш нах латтац. Цудухьа вай массанеца минус я из. Вай массанеца къахьегац, хӀаравар а, хьо Ӏилма Ӏомаде дезаш ва, хьа декхар да ер, хьо Ӏалам саг хила везаш ва, хьо укх дарже кхача везаш ва яхаш ва, ну, цун оагӀув хьалоацаш вац из цу дарже кхоачаргволаш. ТӀаккха хургвий из, кхоачаргвий из цу дарже? Къаьстта тахан латташ йола хан чу кхоачаргвац. Цудухьа вай дерригаш ца аш долаш, цудухьа аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Даим Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, деш дола васияташ, бусалба нах ца аш ба, бусалба нах цхьана дегӀах тара ба, бусалба нах цхьана гӀишлон тара ба яхаш васияташ, деррига хӀамигахь. Деррига хӀамигахь бусалба нах ца аш ба. Нагахьа санна хьай дегӀ меттадоаладе воале хьо, масала, кулг цамогаш да хьа, цхьа лазар да хьа дегӀагахь, деррига дегӀ да-кх хьа заинтересованный хила дезар, из хьа дегӀ меттадоагӀаргдолаш, из лазар дӀадаргдолаш. А шийна лой е кулг меттадоагӀаргда-кх аьнна, шортта кулг Ӏодилла хьо Ӏохайша фу хургда цох? МеттадоагӀаргдий из? ДоагӀаргдац. Хьо ва дӀа а ваха, цхьа дарба лаха дезар. Когаш къахьега дезаш ба, хьаькъал уйла е езаш да, дӀахо баги мотт дӀалебе безаш ба, ваха-ваха лориг хатта деза, малагӀа дарба де деза укх лазарах аьнна. Нагахьа санна еррига маьженаш взаимосвязанный къахьегаш ца хуле, цу дегӀа пайда бе аьттув хургбацар. Иштта ба бусалба нах. Берригаш бусалба нах шоайла гӀо а деш, шоайла оагӀув хьа а лоацаш, взаимосвязанный ца хуле, гӀо де аьттув хургбац. ДӀа мозаика яхаш йола хӀама я-кх вай. ХӀара ший-ший метте Ӏооттае езаш фигурка я-кх. Фигурка Ӏо йоагӀача Ӏо ца оттаре, ший доагӀаш дола сурт хьахилац, полноценный сурт хьахилац. Цудухьа ший-ший йоагӀача Ӏооттае еза. А ягӀа Ӏа, со укх юкъе оттаргволаш вац. ТӀаккха е вай мозаика кхоачаш хьахургья, сурт хьахургдац. Дала вайгара хьадехаш дола суртана тӀа хургдац вай. ЧӀоагӀа хила доаккхий вай, чӀоагӀа хила аьттув хургба. Хьа вале хьай Ӏоотта везача Ӏоотта хьо. Хьай де дезар хьаде. Дала хьайна Ӏоттала декхар кхоачашде. ТӀаккха чӀоагӀа хургда вай. ТӀаккха цхьан гӀишлон тара хургда вай. ТӀаккха цхьан дегӀа тара хургда вай. Хургдац, хӀаравар дӀаюстар ваьнна вай. Да хьай долхе, вай цу хьалан тӀа хургдац. Цудухьа цу Ӏилмаца хоттаденна хӀама Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шоана, масала, хеза хьадисаш да-кх, дукха цу Ӏилман дозал хьехадеш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏилма Ӏомадечар дозал, Ӏилма наха юкъе дӀа-хьа доаржадечар дозал. ТӀаккха вай яхар фуд аьлча, тахан Ӏилман мажалисаш вай мехка хьадийна еза вай. Тахан Дала кӀеззига Ӏилма Ӏомаде паргӀато вайна деннача хана, вай цу паргӀатонах пайда ца эце, кхоана Дала вайгара паргӀато дӀайоаккхаргья. ХӀана аьлча моллагӀа паргӀато, моллагӀа цхьа ниӀмат Дала цу наха хам ца бой, дӀадоаккх царгара. ХӀана аьлча укх цу ниӀмата духьал керастал дечарех да шо. Керастал дар яхар фу яхар да? Из ниӀмат Ӏа лора ца дар, цу ниӀмата тӀа Ӏа хам ца бар, Далла Ӏа шукр ца дар. Далла Ӏа шукр ца дар. Нагахьа санна хьо моттиг лораеш веце, хьо Ӏилма Ӏомадеш веце, хьо лохаш веце, хьо маьждиге хьавоагӀаш веце. Цхьа ха яр-кх вайцигахьа, вайцигахьа дукхача мехкашка, дукха моттигашка, тахан тӀехьа цхьацца йола моттигашка маьждиге дӀачуваха, дин дӀакхайкаде йиш йоацаш, Ӏилма Ӏомаде йиш йоацаш. ТӀаккха тахан ха йолча хана цу ниӀматах бусалба саго пайда эца беза. Вайга паргӀато я аьлча, хийла сага фу мотт? А, деррига хӀама паргӀато я яхаш, къамаьл деш латтараш. Ай, йолаш йола паргӀатонах пайда эца. Кхоана кхы а дукхагӀа паргӀато хургьяц, нагахьа санна Ӏа ер паргӀато йой. Тахан укхох пайда эца безаш ва хьо. Ер паргӀато я, укхох пайда эца. Ӏилма Ӏомаде, Ӏилма лаха, маьждиге хьавола. Хьо маьждиге хьа ца воагӀаш хилча, паргӀато йолча хана хьо Ӏилма Ӏомаде метте мажалисашка хьо ца хилча, ай, кхоана хало хьаэттача фу дергда Ӏа? Кхоана хургвий хьо бусалба нахаца? Хургвац. Хургвац, цига хьай цӀагӀа дӀайха чай молаш вагӀаргва хьо. Раьза а воацаш, торт дийций вайга яхаш сесаг дий? ХӀана аьлча шекарца чай мала Ӏама вац со яхаш вагӀаргва хьо. Хьо Ӏама вац, хӀана аьлча иштта наха юкъе ца доагӀаш дола къамаьл деш вар, из Ӏама вац, хало ла Ӏама вац. Аттон тӀехьа, цун мел долаш дола хӀама аттон тӀехьа да, атта баге дӀаэц. Атта да цун мел долаш дола хӀама. ХӀана аьлча деррига хӀама атта хьахиннача санна мотт цун. Деррига хӀама лораде дезарг хац цун, е лора ца дой, Дала дӀадоаккхаргдолга хац цун. Вай яхац моастагӀаша е хӀама дӀадоаккхаргда, е моастагӀий кара доккха хӀама да, е цар кара боккха низ ба яхац вай. Деррига хӀама Даьла кара да. Низ а деррига хӀама Даьлага да. Дала чӀоагӀваьр чӀоагӀва. Дала эшаваьр, Дала кӀалвитар кӀалвисав. Бакъда Дала хьона дӀаденна ниӀмата тӀа хьо шукр деш веце, Даьла суннат да из, укх лаьтта букъа тӀа Дала соцадаь, Даьла закон да из, из ниӀмат Дала хьогара юха дӀадоаккх. Цудухьа из ниӀмат вайгара дӀадаьккхачарех хургдоацаш, тахане цу ниӀматах пайда эца беза вай. ТӀаккха Ӏан Касир ибн Къайсагара доаккх: كنت جالسا عند أبي الدرداء رضي الله عنه. Абу Дарда волча вагӀар со, йоах. Абу Дарда пайхамара сахьаби ва, صلى الله عليه وسلم, في مسجد دمشق, Дамаске дола маьждиге дий. فأتاه رجل فقال: يا أبا الدرداء، أتيتك من المدينة، يعني مدينة رسول الله، لحديث بلغني أنك تحدث به عن النبي صلى الله عليه وسلم. Цу къонахчо аьлар: хӀай Абу Дарда, е пайхамар Мадинатера, صلى الله عليه وسلم, хьо волча хьавенав со, Дамаске, Сире хьавенав ер, Мадинатера, СаӀудера Сире веана. ТӀаккха хьалхара наькъаш вайна ха ма хой, ма хала хиннад. Тахан самолётаца тӀа дӀа а даха, кхыча мехка хало ла чам бола саг мишта ва? Деррига атта ба дезий вайна, массанена дий, атта дӀачакхдолара, хьалла хало езац вайна, Ӏилма Ӏомадара, хӀама лахара, дин дӀаоттара, шариӀат дӀаоттара, атта дӀаоттар деза массанена. Хало ла а ца ловш, цхьаккха бала боацаш, цхьаккха хало йоацаш. Е къонах пайхамар Мадинатера ваьнна, صلى الله عليه وسلم, Абу Дарда волча Дамаске хьавенав. Хьавар бахьан фуд? ХӀай Абу Дарда, йоах, Ӏа пайхамарагара дувц аьнна, пайхамарагара доагӀа аьнна, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамарагара доагӀа къамаьл хьанагара доагӀаш да? Жабраилгара доагӀа, عليه السلام. Жабраилгара доагӀа къамаьл хьанагара доагӀа? Даьлагара доагӀа. Хьажал, зӀе я из. Эггара тешаме йола зӀе. Тахан из зӀе тешаме ца хулий хьа дин, хьа дин хьаэцаш йола зӀе. Хьа ди ди дац. Ди ди дац. الإسناد من الدين, аьннад цудухьа салафаша. Иснад, зӀе бусалба динах я хьона. ХӀана аьлча ди иснадаца мара дӀаэтта дац хьона. Хьа йоагӀаш йола иснад хӀара къонаха цун хьал теркалдеш, хьо малув, хьайгара хьадис, хьайгара къамаьл хьаэца тешаме вий хьо? Ва, хьаюстарвал, хьо тхоца ва. Тешаме веце, дӀаюстарвал, хьа хьадис оаха къоабалдергдац. ХӀана аьлча хьо тешаме вац. Хьо Даьлагара къамаьл де тешаме вац. ХӀана пайхамарагара хьадоагӀар, صلى الله عليه وسلم, Даьлагара доагӀаш да. Цудухьа шоай динах ди ца хетачар, валлахӀи, из иснад еце къамаьл хьаийду акхар. Ай, пайхамарагара да аьлча, صلى الله عليه وسلم, кхоачам ба хьона яхар. Ай, иснад ийша я, е мавдуӀ да хьадис. ВаллахӀи, пайхамара тӀекхелла харц ва аьнначул тӀехьагӀа, ай, дӀавала оал дош да, хьадис дий ер, кхоачам ба ер яхаш. Иштта ба цхьацца бола нах. Иснад тӀехьа, шоай къамаьла тӀа иснад хьайоалае ца могий, хӀама дийха да яхар да. Цудухьа моллагӀа къамаьла тӀа иснад хила еза. Иснад йолаш йола къамаьл чӀоагӀа да, иснад йоаца къамаьл дийха да. Нагахьа санна иснад мел йоаца къамаьл вай хьакхолларе, эзар-эзар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀекхелла харцо хьакхолларгьяр вай. А ер наха хоза ба хетий? Хоза фаьлгаш дувцаш хилча, цхьаболча наха хоза хет, бусалба наха хоза хетац. Бусалба наха фаьлгаш деза, бусалба наха бусалба де деза. Из хьадис бахьан долаш Ӏа пайхамарагара дувц аьнна венав со, йоах, Мадинатера укх Дамаске хьаволча. قال أبو الدرداء, цецваьннав, йоах: فما جاء بك تجارة؟ Ай, цхьа базаре вена хургва хьо? Цхьа хьадис бахьан долаш вена хургвац, Мадинатера ваьнна Дамаске. Тахан вай саг гӀоргварий, Ингушетера ваьнна Дамаске. Тахан дӀаваха атта да хьона, самолёт я хьона, хало яц хьона, хьо дӀатӀахайначул тӀехьагӀа хьона мел еза условия даар да хьона самолёташ. ПаргӀата хьона мел еза паргӀато я, цхьан дийнахьа дӀакхоачаргва хьо. Шин кхаь сахьата. ГӀоргварий вайх саг? А, со мукъа вац. Фу деш воалл хьо? Да, дукха хӀама да, дӀа цӀенош да деш латта, ер да, ер да, ер да аьнна, дукха бахьан корадоагӀаргдар. А ер хало ла а ловш хьавенав. ТӀаккха Абу Дарда цецваьнна, ай, базар духьа вена хургва хьо? ХӀана аьлча, хьавоагӀаш базаре аьнна венав хьо. ТӀаккха, Даьллахь, со хьачу этта волаш, хьадисага ладувгӀаргда-кх аз, саллаллахӀу Ӏалайхи, пайхамарагара доагӀа аьнна, иштта саца хургва хьо? قال لا, йоах къонахчо. ولا جاء بك غيره. Вена вац со, йоах, базар духьа. ТӀаккха Абу Дарда йоах цецваьнна, ай, цхьа кхыдола бахьан духьа вена хургва хьо, йоах. قال لا, йоах цу къонахчо, вена вац, йоах. Хьалла бахьан дац, е хьадис, е цхьа хьадис духьа венав со, йоах. Иштта хиннаб уж. Имам Бухари, кхыбола Ӏаламнаха, цар никъ иштта хиннаб, цу хьадис бахьан долаш, кхыча мехка дӀаухаш хиннаб уж. قال, тӀаккха Абу Дардас йоах: فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, сона Даьла Элча хезар хьона оалаш: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Ӏилма лохаш болча наькъа тӀа ваьнначунна Дала из наькъа тӀа валар бахьан долаш, цо Ӏилма Ӏомадар бахьан долаш, Ӏилма лаха из аравалар бахьан долаш, ялсмален чу дӀачубодаш бола никъ атта бергба цунна, цу наькъа тӀа воаккхаргва из, даькъала вергва из, йоах. ТӀаккха ма йоах даькъала хилар да ер. Тахан кхаъ ба-кх хьога пайхамаро боаккхаш бола, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьо нагахьа санна Ӏилма Ӏомадеш вале, Ӏилма лохаш вале, Дала даькъала вергва хьо, йоах. ТӀаккха боккха кхаъ беций ер? ТӀаккха е миссел дола дика бусалба саго доа мишта ду? Мишта доа бусалба саго е миссел дола дика? Тахан Дала хьона шанс еннача хана, цу шансах пайда хӀана эцац Ӏа? Тахан шансах пайда, балхара чувеначул тӀехьагӀа, Ӏилма Ӏомадеш моттиг я аьнна хьайна хезача, хьа хӀана воагӀац хьо? Яллахь, кӀаьдвеннав со, магац сона. ВаллахӀи, балха вацар тӀехьа, денна бус цӀагӀа вах, цхьаккха хӀама деш воацаш, хьавоагӀаш вац. ХьавоагӀаш вац. ТӀаккха бусалба ди довзаргдий вайна? ТӀаккха дин гӀо дергдий вай? Даьла вовзаргвий вай? Ӏакъидат довзаргдий вайна? Дина ахькамаш йовзаргйий вайна? Йовзаргьяц. Цудухьа Ӏакъидат довзац вайна, дина ахькамаш йовзац, фикъхӀа ахькамаш йовзац. Хьалхарча къаьнарча боккхий нах, боккхий кхалнах бий? Тахан дӀа 40 шу даьнна, 50 шу даьнна, масала, кхалнах. Цу хана чухь хинна кхалнах, тахан, цу хана чухь хинна кхалнах фикъхӀа ахькамаш, хаттар дӀатӀаэцача, фикъхӀа ахькамаш йовзаш хиннаб? ХӀана хиннаб уж? Боккхий нах хӀана хиннаб бусалба ди довзаш? ХӀана аьлча даим Ӏилма хьехаш моттиг я аьнна хезача, маьждиге хьаухаш хиннаб. Мажалисашка хиннаб. Тахан Ӏа моллагӀа цхьа дарс Ӏооттача, хьавоагӀар малув бӀарга ма гой вайна. Хьавенар дукха гой, бӀарга го вайна. ХьабоагӀараш кӀезига ба, хьабаьккхараш дукха гац. 40 саг хьавеначул тӀехьагӀа, ши-кхо ди даьнначул тӀехьагӀа гургда-кх хьона царех масса саг вус. Цудухьа ялсмале бодаш бола никъ Дала атта бергба хьона, цу нигатаца хьавала веза, цу нигатаца аравала веза Ӏилма Ӏомадеш вола саг. Цхьа пайда из ба хьона. ШоллагӀбар: وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم. Малейкаша шоай ткъамаш ӀокӀалдехк хьона, Ӏилма лаха араваьннача, цо хьаеш йолча Ӏамалах раьза а долаш. Дала дукха вахаве хьо, Дала даькъала ве хьо, АллахӀо къахетам бе хьох, Дала гешт де хьох, Дала аьттув боаккхалба хьа, Дала никъ атта болба хьона яхаш, хьажал, субхьаналлахӀ, малейкаша ткъамаш ӀокӀалдехк яхар йоккха почёт я из. Тахан йоккха почёт я из. Тахан паччахь вар, уж малейкаш бӀаргагуш хилча яхар аз. Паччахьий, мел бола паччахьий хьогаш хургбар цу Ӏилма Ӏомадеш волча сагага. ХӀана? ХӀана аьлча, малейкаша ткъамаш ӀокӀалдехк яхар доккха хӀама да из. Тахан из бӀарга ца гурах наха кхетадац из хӀама мел доккха да. ХӀана аьлча, хьона бӀарга ца гуш долча хӀамаца иман дилар ийша хул сага. Тахан уж малейкаш бӀаргагуре, хӀара вар паччахь вар тӀехьа тӀолиб хила гӀерташ хургвар, Ӏилма лаха гӀерташ хургвар, цу малейкаша шийна ткъам ӀокӀалбулбалаш. ХӀана аьлча цун ахча, цун рузкъа, цун таро, цун боахамаш, цунга мел долаш дола хӀама ши кепиг мах болаш дац, тахан укх сага Дала даь долаш дола сийга хьежача. КӀезига хӀама да из, ийша хӀама да из цунга мел дар. Цудухьа моллагӀа волаш вола саг, паччахь вар а, паччахь воацар а, моллагӀа волаш вола саг Ӏилма Ӏомаде йиш йолаш ва, Ӏилма лаха йиш йолаш ва. Хьо моллагӀа дарже вале, хьа а вий, маьждиге Ӏо а хай, бусалба наха малагӀа хьехам бу хьажа, бусалба нахагара пайда хьаэца хьажа, Дала фу йоах хьажа, тӀаккха Дала хьа хьал тоадергда хьона, Дала хувцаргва хьо. Хьо бусалба нахаца хуле, хьо даим бусалба нахаца хуле, хьо хьехам хьаэцачарех хуле, Дала нийсача наькъа тӀа воаккхаргва хьо, Дала тоавергва хьо, Дала хьох доаллаш дола гӀалат дӀадоаккхаргда хьона. Хьо ца хуле бусалба нахаца, хьай цхьа хӀаман тӀа во мотташ, декъаза варгва хьо дӀахо, декъаза дӀачухургва хьо. وإن طالب العلم يستغفر له من في السماء والأرض حتى الحيتان في الماء. Ӏилма лохачоа, Ӏилма лаха араваьнна волаш вола саг. Хьажал, طالب العلم، يا طالب العلم, хьога кхаъ ба-кх ер, моллагӀа Ӏилма лаха араваьнначунга кхаъ ба ер. Сигаленашкахьеи лаьттеи мел долаш дола хӀамо хьона гешт дар дех хьона. Даьлагара хьайта тха Даьла гешт делахь укх сагах, къахетам белахь укх сагах. Йоккха даькъала хилар да ер. Тахан саг венначул тӀехьагӀа эзар саг вӀашагӀкхийтта, цунна гешт дар дийхача, субхьаналлахӀ, ма дукха адам гулденна дар из венначул тӀехьагӀа. Ма дукха наха гешт дар дийхар цох. Ма дукха наха дӀаэтта дакъа ламазар цунна тӀехьа аьнна, наха оал-кх хила доккхал деш. Дала гешт дарга гарга ва-кх из саг яхаш дий, иштта къамаьлаш ду. Хьажал, сигаленашкахьеи лаьттеи мел долаш долча хӀамо, нагахьа санна хьо Даьла духьа Ӏилма лаха араваьнна вале, хьона гешт дар дех хьона. Хьайта тха Даьла гешт делахь цох, къахетам белахь, даькъала велахь из яхаш. Хьажал, доккха хӀама дийцар ер. Тахан хьо венначул тӀехьагӀа цхьан саго хьона тӀехьа гешт делахь оал ца оале, укх лаьтта букъа тӀа мел долаш дола халкъ хьо цхьан сага ца озий, укх лаьтта букъа тӀа цхьан сага ца озаш саг лела тарлу, бакъда Далла гарга из вовзаш волаш. Сигаленашкахь бола ахьлошта из вовзаш волаш. Укх лаьтта букъа тӀа адам доацаш кхыча ахьлошта из вовзаш волаш. ТӀаккха из я хьона йоккха почёт. Цунга кхачар духьа саго къахьега мегаргдар, из хӀама даккхар духьа, из хало ла мегаргьяр саго. حتى الحيتان في الماء, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Даже цу форда чура чӀаро тӀехьа дий, гешт дар дех цунна. Хьажал, сага уйла дӀакхоачаргьяц, из чӀара хӀана хьоабаьб? ХӀана аьлча, чӀара цу форда чу боал из. ХӀана аьлча, цунгахьа уйла дӀакхоачаргьяц сага. Ялла, чӀаро тӀехьа гешт дар дех цох. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀама да. А форда чу ма дукха чӀарий лел. Тахан тӀехьа наха довзац цу чухь лелаш дола чӀарий доакъош. ХӀана аьлча, тахан тӀехьа хьагуш долаш да, ер чӀара хиннаб, е вита хиннай укх чу яхаш. ТӀаккха цу мел бола чӀаро гешт дар дех хьох. СубхьаналлахӀ. وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب, йоах. Ӏалам сага дозал, Ӏалам саг воацаш, Далла мутӀахьа волаш, денна-бус Ӏибадат деш воаллаш вола саг вий, денна-бус маьждиге хьа а вена, Далла мутӀахьа волаш, Далла Ӏибадат деш волаш вола сага тӀехьа Ӏалам сага дозал. Сенах тара да хой шоана, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀа бутт бий, бутт. Юхе биса седкъашта тӀехьа цун дозал мишта да? ДӀабӀарга сигале хьежача мишта хул? Из бутт ба-кх бӀаргагуш бар. Седкъий Ӏояха бӀаргагуц. Иштта дий, нагахьа санна хьа бӀарг са ийша дале, хьал бӀаргагуш хилац седкъ. Мухо кӀезиг-кӀезига бутт бӀаргагуш хул хьона. ТӀаккха хьажал, доккха дозал да из, дийца. Из бутт мо превосходство хургья-кх хьа цу Ӏабида тӀехьа. وإن العلماء هم ورثة الأنبياء, йоах дӀахо Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, Ӏаламнах, Ӏаламнах. هم, уж ба хьона, йоах. Уж боацараш кхы ба а бац хьона Пайхамара варисаш, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, чӀоагӀа хьасар я ер. Ӏаламнах, уж мара бац хьона Пайхамара варисаш, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хьайга хаттар дел, Пайхамара варисех вий со, صلى الله عليه وسلم? Вац, хьо а вац, со а вац. Нагахьа санна вай Ӏаламнах хила гӀерташ дале, Пайхамара варисех хила тарлу вай. Цудухьа гӀерта дезаш да вай, къахьега дезаш да вай. Цу наькъа тӀа хьо дӀакхалхе, Дала цу дарже кхачийта тарлу хьо. Дала царех ва ер аьнна дӀаязве тарлу хьо. Къахьега деза вай, къа ца хьегаш хилча хӀама хьахилац. Къахьега деза, хьай дӀа мел кхаьчача, хьай мича мара ца оал, къахьегачарех хила веза хьо. Даим къахьега деза. Вай дӀа, Даьллахь, ер хила дика хургдар, ер де дезар яхаш, дӀа мича даьтта оал-кх, мича даьтта аьлча даха ха яц цар. ХӀана аьлча, вай вахар лоаца да, дӀаьха дац вахар. 100 шера хьо вахе, дӀаьха дац вахар. Цудухьа къахьега деза хӀара дийнахьа, хӀара минот, хӀара секунд йоаца еш, наб кӀезигагӀа еш, къа дукхагӀа хьега деза бусалба саго. Цудухьа Ӏаламнаха пайхамара варисех ба хьона. ТӀаккха тахан хийла хул-кх, хьажал. Ӏилма Ӏомаде саг араваьлча, Ӏилманах кхыча мехка саг дӀавахача, вай мехка бе дац саг Ӏилманах эттача, хийла даже динах ва со яхаш вола саг воал. Ай, кхоана ваха мишта воал хьо? Ай, кхоана фу дергда Ӏа? Ахча мичахьара доагӀаргда? Рузкъа мичахьара доагӀаргда? Ай, ер, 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 аьнна. ХӀаррига бытовой вопрос хьалъайю. Цун иман ийша хилар да из. Цун Даьлаца долаш дола, Даьлаца хоттаденна дог, из таваккул, Далла болх тӀабалар ийша хилар да из. ХӀана аьлча Ӏилманах араваьнна саг Дала цӀаккха кӀалвитаргвац. Цхьа. ШоллагӀдар, тхьовра аз ма аллара, боккхий Ӏаламнах беза-кх вайна. Ӏохувша беза, вай хӀама чӀоагӀа наха духьал дӀаоттаде беза, молла хаттар, специалисташ беза вай во всех направлениях. Ӏакъидатагахьа специалист веза вайна, фикъхӀагахьа веза, усулагахьа веза, хьадисагахьа веза, кхычунгахьа, кхычунгахьа. Фу специалисташ, тахан вай иштта къамаьл деш хилча. Тахан вай, хьо ваха веза, хьо рузкъа даккха дезаш ва, хьо ер де дезаш ва яхаш хилча, мишта хургбий вайна юкъе специалисташ? Хургбац. Тахан Даьла духьа бӀаьхача нахага вай кхайкарал деча тӀехьа ях аз. Хьажал, ва бӀаьхий, ва дӀаьхий нах. Дала рузкъа ма деннадий шоана. Даьла духьа дӀадахийта рузкъа кӀезига. Цхьа вайна пайда хул, вай дин оагӀув теркал а. Вайна юкъера цхьа Ӏаламнах хургболаш, е Ӏилма Ӏомаде арадаьнна цхьа тоаба, акхар оагӀув хьалаца аьнначул тӀехьагӀа, цхьа кӀеззига бараш мара. КӀеззига бараш мара. ЧӀоагӀа кӀезига ба уж. ГӀо дераш. БӀаьхий наха шортига дӀа а бирзи дӀаболх. Хьехамга ладувгӀа вай, маьждиге хьадоагӀа вай, доккхий къамаьлаш ду вай. Ну вай цхьа хӀама хьаде дезаш вай иттари, цу хана дийхе-дийхе Ӏовутт вай. Рузкъах вала магац хьона, е паргӀато йита магац хьона. ТӀаккха хилац из, е Ӏаламнах хургбац нагахьа санна иштта вай дӀадолхе. Е шарӀа чӀоагӀа лургдац вайна юкъе. ШарӀаца дахар хургдац, хӀана хургда, хӀана аьлча вайна дезац-кх из. Тахан вай къахьегаш ца хилча, рузкъа долчо рузкъаца къахьегац, низ болчо низаца къахьегац, Ӏилма долчо Ӏилмаца къахьегац, хӀаравар ший-ший метте къахьега дезаш ва, ший хӀама хьатӀалаьца, ший декхар хьатӀалаьца. Цудухьа из тхьовра аз хьоаяь мозаика, Ӏа цу йоагӀача Ӏа ма оттаелахь, ший йоагӀача ди, сурт ший доагӀача Ӏа оттача мара хьахилац цох доагӀаш дола сурт. Ӏа цу йоагӀача Ӏа оттача, цхьа сурт хьо гулде воале, ког болча Ӏа кулг Ӏа оттача пайдана хилац. Харцахьа цу доагӀача оттадаьд Ӏа ер. Цудухьа хьай воагӀача хила. Цудухьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «لم يورثوا دينارا ولا درهما». Ӏаламнах безий вайна? Ӏаламнах пайхамара варисаш ба йоахий? Тхьовра из къамаьл хьадечунга яхар аз, хьогахьа рузкъа хила деза, ахча хила деза, хьо ваьхий хила веза, болх бе безаш ва хьо, дӀавала. КӀезига Ӏилма Ӏомадеш, совместно дикка болх беш, дӀавала яхар дий, дӀавала яхачунга яхар вай, болх бе безац яхац вай. Саг болх бе безаш ва, къахьега дезаш ва. Вай яхар фуд? Нагахьа санна вайна уж нах безе, совместно къахьега деза вай яхар. Совместно. Вай къа ца хьеге, таханара ха я ер иштта. ХӀана аьлча, саго ший мел йолаш йола ха цу хӀаман тӀехьа йоае езаш. ТӀаккха мара хургвац цох вузза саг. Тахан вайна хов-кх тувлабеннача наха, е харцон тӀа латташ болча наха, цу харцон тӀа ахча дӀа мел ухийт. Шоай рузкъа дӀа мел ухийт, из харцо котйоаккхаргйолаш. Дала Къуръан чу кераста нах хьехабу, кераста наха, из керастал котдаккхар духьа дуккха ахча дӀаухийт. Кераста болашкахьа, Даьлах тешаш боацашкахьа, къематдийнах иман дилла боацашкахьа, укх дуненах хьахулаш бола пайда мара безаш бац уж, из пайда мара лохаш бац, хӀаьта ахча дӀаухийт цар шоай харцо котдаккхар духьа. ТӀаккха Даьлаца иман дилла, къематдийнга товш да тхо яхаш дола вай ухийт из ахчаца. Цудухьа йоах: «لم يورثوا دينارا ولا درهما». Е пайхамараша е динар дита дац шоана, е дирхӀам дита дац шоана. Пайхамара варисах хила воале хьо, хьо динара, дирхӀама тӀехьа воде, хьо рубля тӀехьа воде, хьо доллара тӀехьа воде. Да, укх метте е миссел ахча хьатӀадоагӀаргда сона, укх метте е миссел ахча доагӀаргда сона, хьо иштта цу ахчаца, цу ахча Ӏеха вайташ хьо леле, хургвац хьо пайхамара варисах, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча уж бац пайхамара варисаш. Уж кхоана ахча тӀехьабаьнна хьагӀоргба, тахан Ӏилма Ӏомадеш арабийлача тӀехьа, кхоана Ӏилма дита-дита, хӀана аьлча цар цель малагӀа яр, ахча, доллар, рубль мара яц. Доллар, рубль. Доллар, рубль дезачоа Дала из доллар, рубль дӀалургда. Ӏилма дезачоа Дала Ӏилма лургда. Бакъда цу наькъа тӀа Дала зувргва из. «وإنما ورثوا العلم», бакъда пайхамараша дитар Ӏилма да хьона. Даьлагара доагӀа Ӏилма, шарӀ да хьона. ХӀана, Даьлагара доагӀа Ӏилма достойно волаш вола саг вий, цунна мара луц Дала, достойно вола, ахчах, рузкъах Ӏехалургвар вий, цунна луц Дала из Ӏилма. ХӀана аьлча, из мо вола саг пайдана вац. Из кхоана веха-веха дӀаоттаргва. Е дош дӀаала пайдана хургвац, е Ӏилма хьеха, е хало ла, из пайдана вац. Цун моттиг яц. «فمن أخذه أخذ بحظ وافر». Из Ӏилма хьаийцар, цо хьаийцар доккха дика да хьона. Цо хьаийцар да хьона доккха дика. Яхь цун Ӏа тахан хьона хьатӀаухаш дола миллионаш дац хьона доккха дика. Е хьога йолаш йола фусамаш яц хьона. Е хьо мел дукха мара истий боалабаь веце, из дац хьона доккха дика. Хьога дукха дезал хиннаб аьнна, из дац хьона доккха дика. Доккха дика да хьона Дала хьона нагахьа санна дина кхетам бенна бале, из да хьона доккха дика. Цул доккхагӀа дика дац. АллахӀа ше цу дикага кхоачийталда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم كما أمرنا الله سبحانه وتعالى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد. Цул тӀехьагӀа цу Ӏаламнаьха сий дар, уж Ӏаламнах лархӀар, уж Ӏаламнах дукха безар иманах да. Ӏаламнах безаш воацар, Ӏаламнах лархӀаш воацар, Ӏаламнаьха сий деш воацар, цун дег чухь иман ийша да. Даьла везаварах да из. Даьла везаварах. АллахӀ дукха везарах. Цу пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا، ليس منا», аьнна дийцад кхыча риваятагахь. Са умматах вац хьона, е тхох вац хьона, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من لم يجل كبيرنا», воккхачун сий деш воацар. Воккхача сага сий деш воацар. Из куц бусалба наха чӀоагӀа де деза. Боккхача наьха сий де деза. Уж лархӀа беза. Уж дукха беза беза. «ويرحم صغيرنا», зӀамагӀчунца къахетаме воацар. ЗӀамагӀчох къахетам беш воацар. Цунца къахетаме воацар. Цун хьал теркал деш воацар. ХӀана аьлча воккхавар зӀамига хиннав, цхьан хана цу сага хьал довз цун, цу сага хьал кхетаду цо. Чакхваьннав из. Цунца къахетаме хила веза цудухьа. ТӀехьара йоах: «ويعرف لعالمنا», тха Ӏаламнаьха хьакъ, цун бокъо йовзаш воацар тхох вац хьона. Ӏалам сага бокъо. Ӏалам сага сий деш воацар. Ӏалам саг лоархӀаш воацар. Ӏалам сага моттиг лораеш воацар, моттиг йовзаш воацар тхох вац хьона, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа ер гӀулакхаш лораде деза вай. БоккхагӀчар сий де деза, зӀамагӀчарца къахетаме хила деза, Ӏаламнаьха сий де деза, Ӏаламнаьха моттиг йовза еза, Ӏаламнах лархӀа беза, Ӏаламнах хьалхабаха беза. Тахан вайна юкъе долаш долча гӀалатех да-кх. Дийша саг, Ӏилмангахь кӀезига кӀоаргагӀа вола саг дийцавенначул тӀехьагӀа, дийша мел воацар къамаьл деш вола. Дийша саг багара дӀакъайла вагӀаш вола. ТӀаккха доагӀаш дий из? Ӏалам сага е Ӏилман сий дар хулий из? Боккхий Ӏаламнах беце а яхаш вай, Ӏилман сий дар хулий из? Хилац. Цудухьа хӀама ховр из хьалхаваккха веза. Цун хӀама хар бахьан долаш. Хьайна ца ховш дола хӀама тӀа ӀотӀаӀе веза. Хац сона. Хац сона. Вац со, хьай Даьла духьа вац со аьнна, Ӏе веза. ХӀана аьлча из дош низагӀа багара хьаара ца даьккхача, ца оалачарех хила веза хьо. Ӏа дӀа мел аьнна да, Ӏа хьа багара ара мел даьнна дош, кхоана Дала хоаттаргда хьога. Ер аьлар Ӏа, мишта аьлар Ӏа, хӀана аьлар Ӏа, малагӀа Ӏилма дар хьога аьнна. ТӀаккха вайна атта ма хетий, моллагӀа хӀама дӀаала. ХӀана, кхоана спрос хургья, Ӏа дӀааьнна цхьа дош дутаргдац Дала, хоатта ца хоатташ. Ӏа дӀаоалаш дола хийла деша тӀа доккха зе хила тарлу, бусалба дин, бусалба ди хьалхаде тарлу Ӏа. Хийла хьарам доацаш дола хӀама хьарам да оал наха, хьанал доацаш дола хӀама хьанал да оал, керастал доацар керастал да оал, керастал дар иман да оал, цудухьа хьайна ца йовзаш йола ахькамаш чу а ваьле, къамаьл ма де. Йита из моттиг ховчарна. Ховчарца дагавоалаш де къамаьл, нагахьа санна Ӏа къамаьл дой. Ер хьадис имам Ахьмада дийцад хьасан иснадаца. Кхыча метте Аль-Мунзиричо «Ат-Таргъиб ва ат-Тархиб» яха жай яздаьд. Цу жайна чухь вайна хеза хьадис да-кх: «البركة مع الأكابر», аьнна, или «مع أكابرنا», аьнна. Беркат боккхагӀчарца да, аьнна. Беркат боккхагӀчарца цхьана да шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из хьадис цо мичахьа доаладаьд? Ӏаламнаьха сий де деза яхаш йола раздел, цу чухь доаладаьд цо из хьадис. Из фу яхар да? БоккхагӀбараш, Ӏилма дараш, уж боккхагӀа ба хьона. ХӀана ба уж боккхагӀа? ХӀана аьлча хьалха латт уж даим. Даим хьалха ба уж. Царга хетта хаттараш. Уж ба нах нийсбе безараш. Уж ба нах дӀахо шоайна тӀехьа дӀабига безараш. Цудухьа наха юкъе хана из зӀамига вале, воккхагӀа ва из. ВоккхагӀа ва из. Цудухьа боккхагӀчар сий даргахьа беркат да хьона, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏаламнаьха хьо сий деш вале, беркат да хьона хьогахьа. Беркат хургда шоана вайна юкъе. Ӏаламнах вай лоархӀаш дале, Ӏилма вай лоархӀаш дале, Ӏилман мажалисаш вай чӀоагӀъеш дале, вайна юкъе вай мехка, вай мохк чӀоагӀлургба шоана, беркат хургда шоана вайна юкъе, вайна юкъера бӀеха хӀамаш дӀадовргда шоана. Довргдац нагахьа санна вай Ӏилма лоархӀаш деце, вай суннат лоархӀаш деце, Ӏаламнах лоархӀаш деце, Ӏилман мажалис лоархӀаш деце, хургдац. Из беркат дӀадаргда. ХӀана аьлча беркат луш вар АллахӀ ва. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхыча хьадисагахьа, яха хьадис да-кх, дукха ахькамаш ювцаш, маьждиге гулбенна, Даьла цӀагӀа вӀашагӀкхийтта, Даьла духьа хьа а баьккха, Ӏилма Ӏомадеш, Ӏилма лоха-лохаш, Даьла китаб деша-деша, цу чура пайда хьаэцаш багӀаш бола нах, царна ер дика хургда, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Даьла къахетам царна ӀотӀабелха. Даьла къахетам. ПаргӀато хургья цар дегашка, паргӀато ӀотӀаэлха царна. ХӀана аьлча Дала паргӀат, ший дог паргӀат ца даьр, паргӀат хилац, даим дий, цхьа тревожно хул из. Дала хьа дег чу паргӀато Ӏочуйоссарий, Ӏойоссарий, хьо паргӀат хургва тӀаккха. Хьо тӀаккха мара паргӀат хургвац. ХӀана аьлча дуне дицлургда хьона, дунен проблемаш дицлургда хьона. Цудухьа да вай паргӀат дац вай. Вай маьждигера дӀаарадийнчул тӀехьагӀа хьехам ладувгӀаш дагӀача хана, ламаз деча хана, массахана вай проблемаш я вайна дагайоаккхараш. Хьай цӀагӀара проблема, дӀа белхаца хоттаденна проблемаш, кхы йола проблема, бутт вай мел йола проблема, цох уйла еш ваккха хийла хьара саг. Ламаза хьо дӀаэттача тӀехьа шайтӀа кхы а чӀоагӀа хьакерда ма йоахий уж. Хьона дицденна хӀама тӀехьа хьакерда ма доалий, ламаза хьо дӀаэттача. ХӀана да из? ХӀана аьлча, Дала вай дегашка из паргӀато соцаяьяц. Из соцаергйолаш хьадувла, маьждиге хьадувла. Дала йоах, хьоашал вола со волча, йоах. ХӀана доагӀац шо, йоах, хьоашал? А, доагӀац тхо, тӀехьа доагӀаргда тхо яхар пайда дац. ХӀана аьлча тӀехьа яхар хургья ховш яц. Кхоане хургья ховш яц. Цудухьа тахан воагӀаргва со, тахан гӀоргва со. Даьла духьа маьждиге гӀоргва со, Ӏилма лохаргда аз, Ӏилма Ӏомадергда аз яхачарех хила веза хьо. Цу метте тӀехьара Пайхамара йоах: «ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه». Вайна юкъе доаллаш дола лазар да шоана ер. Тахан ший Ӏамал юха тӀехьашка теттар вий, из хьаваьнна моттиг хьалха теттаргвац, из хьалха воаккхаргвац. Хьо хьаваьнна моттиг эздий яле, хьо моллагӀа тайпара мара ца хар, тха тайпа эггара доккхагӀа да, тха тайпа эггара сий долашагӀа да яхаш, вай къамаьл даьд аьнна доаллаш дац. Хьо сий долаш маца хул хой хьона? Хьа тайпа бахьан долаш хилац, е хьа дай сий долаш ба аьнна хилац. Нагахьа санна хьа Ӏамал хьа сий дергдолаш беса хуле, тӀаккха сий долаш хул хьо. Нагахьа санна хьо Ӏилма лохаш вале, хьо Даьлаца вале, Даьла динца вале, бусалба нахаца вале, маьждигашца вале, тӀаккха сий долаш ва хьо. ТӀаккха цу Ӏамало хьалха воаккхаргва хьо, воаккхаргвац. Хьо нагахьа санна иштта веце, хьо моллагӀа дарже тӀа мара ца хилара, хьо паччахь вале, хьо министр вале, хьо депутат, хьо бе вац, хьо директор вале, хьо моллагӀа дарже мара ца хилара, нагахьа санна хьа Ӏамал хьо хьалхавоаккхаргволаш беса еце, хьо хьалхавоаккхаргвац. Дала хьа сий дергдац, тахан укх дунен чухь дергдац, кхоана къематдийнахь дергдац. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхыча метте йоах: أيهما, дӀа Ухьуде нах байнача Пайхамара асхьабаша боабаьчул тӀехьагӀа, нах дӀабехкаш хиннаб, хийла кӀоаг хьабаьккхе, шиъ Ӏочуволаш, кхоъ Ӏочуволаш, ший-ший моттиге хьежа, моттиг ца хилар бахьан долаш, нах дӀабохка безаш хилар бахьан долаш. Цу хана Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьажал, сий даьд Ӏилман ахьлой. Сий хӀана даьд? Сий даьд, Дала сий де аьнна даьр. ШоллагӀа, вай сий де деза Ӏилман ахьлой. ХӀана аьлча Пайхамаро хьахайташ дар да из. Ва са уммат, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший Ӏамалаца. Укх Ӏилман ахьлой, Къуръан дукхагӀа ховчун сий делаш, Ӏилма дукхагӀа долчун сий делаш, из лархӀалаш, из лоравелаш, яхаш дола къамаьл да ер. أيهما أكثر أخذا للقرآن, Къуръан дукхагӀа хьанегахьа дар укх шиннех. Масала, ши саг, укх шиннех Къуръан дукхагӀа ховш вар малав? Ӏилма дукхагӀа хьанегахьа да? فإذا أشير إلى أحدهما, цу шиннех цхьаннена пӀелг дӀатӀахьекхача, قدمه في اللحد, лахьдага хьалха воаккхар из, йоах. Хьажал, сий дора цун, йоах, иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀехьара хьадис доаладергда вай. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم. Даьла веза варах, Даьла сий дарах. Хьа тӀаккха хьайга хаттар дала деза: Даьла веза вечарех вий со, Даьла сий деш вий со, Даьла сий лорадеш вий со? إكرام ذي الشيبة المسلم. Къавенна воккха саг вий, къавенна воккха бусалба саг вий, цун сий дар да хьона. Са. Нагахьа санна хьо къавенна воккхача сага сий деш веце, из лоархӀаш веце, АллахӀ веза веш вац хьо, веза ве везаш беса. Даьла хьакъ, Даьла бокъо кӀалйиташ ва хьо. وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه. Иштта Къуръан ший дег чухь леладеш вар вий, Къуръан Ӏомадаьр вий, Къуръанга доазон тӀехьа вулаш вац. Къуръан дий, доазон тӀехьа вулаш, е Къуръан чухьара Дала шийгара хьадехаш дола хӀама цох дӀавийрза вац. Къуръан тессачарех вац. Къуръан леладе дезаш беса леладеш, Къуръанаца вахаш, Къуръана ахькамаш наха дӀабелгалйоаккхаш, Къуръан чу Дала соцадаьр наха дӀабелгалдоаккхаш ва из. Цун сий де деза. Цун сий дар Даьла веза варах да хьона. Даьла веза варах. Даьла, АллахӀ дукха везарах. АллахӀ везий вайна? ДӀалел хьайга хаттар. Везий сона АллахӀ? Веза. Ӏаламнах безий сона? Ӏаламнаьха сий деш вий со? Ӏаламнах лоархӀаш вий со? Нагахьа санна со веце, АллахӀ везац со. Боккхий нах лоархӀаш вий со, цар сий деш вий со? Нагахьа санна веце, АллахӀ веза веш вац со, субхьаналлахӀ. АллахӀ веза веш вац со. Е хӀама-м хувца деза, е хьал-м хувца деза. Ер мехка декъазло е, сай хувца везаш ва со аьнна, иштта хьайца болх бе беза Ӏа. ТӀехьара кхоалагӀвар: وإكرام ذي السلطان المقسط, нийсхо еш вола паччахь, шарӀаца кхел еш, нийсхо наха юкъе лоаттаеш вола паччахь, цун сий дар Даьла веза варах да хьона. Цу кхаь сага сий деш хьо вале, Даьла веза веш ва хьо. АллахӀ везачарех ва хьо. АллахӀ лоархӀачарех ва хьо. Даьла къамаьл деза дечарех, Даьла къамаьл дезачарех ва хьо. Цудухьа, ва бусалба нах, тахан вайга ха йолаш, тахан дукха хӀама да вай кӀалдиса, дукха хаттараш да, дукха хӀама довзац вайна. Тахан вай массанена яхаш аз, эггара хьалха сайна яхаш аз, тахан со, шо, вай дерригаш Ӏилма Ӏомаде дезаш да, Ӏилма лаха дезаш да, къахьега дезаш да, вай хӀара дийнахьа бусалба сага цхьан дикка хӀамагахьа соввалаш. Соввалаш, соввалаш, хӀара дийнахьа дий, цхьа динца хоттаденна запас хила еза цо. Керда запас, керда запас. Тахан ер Ӏомаде да-кх аз, тахан ер Ӏомаде да-кх аз, тахан укхаза гӀоргва-кх аз, тахан Ӏеха ма дувгӀаргда-кх аз. Тахан маьждиге нагахьа санна нах вӀашагӀкхийтта бале, нах дешаш бале, цига дӀа а ваха Ӏоховргва-кх со, Ӏилма Ӏомаде да-кх аз. Телефонаш, цхьа Дала цхьа паргӀато еннай вайна тховсара, тахан, укх вай хана чухь, телефонаш. Цу телефон чу пайда эца йиш йолаш бусалба сага. Хьехам ладувгӀа йиш йолаш. Бакъда телефонаш ладувгӀаш санна хилац, дӀа а ваха хьо маджлисе вагӀача хана Ӏа ладувгӀаш дола хӀама. Маьждиге хьо дӀа а ваха Ӏохар, боккха маьл ба хьона. Тхьовра вай дийца дика, цу дикага кхоачаргба хьо. Цудухьа маьждиге хьо дӀавахарца, Ӏилман сий де отт хьо, Ӏилман сий де волалу хьо. Цудухьа иштта хила деза вай. Иштта хила деза вай. Цудухьа, ва бусалба саг, хьайга хӀара дийнахьа хаттар дала деза Ӏа. Хьай хьалхашка хаттар Ӏоотта деза Ӏа. Ва муслим ала деза-кх аз сайга. Тахан Дала хьакхеллав хьо, Дала хьона мел эшаш дола хӀама деннад хьона. Дала дийна волча укх дунен тӀа, укх лаьтта букъ тӀа дӀалелийт хьо. Фуд Ӏа бусалба дин даьр? Далла малагӀа шукр даьд Ӏа? Дала иштта хьайба санна лела хӀама иштта кхеллав хьо? Кхелла вац. ТӀаккха фуд Ӏа даьр? Фуд Ӏа даьр? Бусалба ва аьнна Дала бӀехача нахах хьакъоаставаьв хьо. Дала бусалба наха цхьан мугӀарах Ӏо а оттаваьв хьо. Дала ший шариӀат дайзийтад хьона. Дала дикагӀа мел долаш дола хӀама белгалдаьккхад. Фуд Ӏа даьр? Фу деш ва хьо? МалагӀа къахьегам ба хьогахь бар? Мишта къахьег Ӏа? Мишта Даьла дина гӀо деш ва хьо? Таро йий хьога, ва муслим? Таро яле, ахча дӀаахийта, рузкъа дӀаахийта. Юха ма детта рузкъа. Юха ма детта рузкъа. Тахан аз ер рузкъа дӀадохийте, алхьамдулиллахӀ, цхьа хӀама даьчарех хургва со. Цхьа дика даьчарех хургва со. ТӀаккха ала йиш я сага, из къонахашта тара ва со аьнна. Тахан нагахьа санна низаца хьо дӀаэтта, бусалба нах цхьана вале, низ хьогахь бале, цхьа хӀама даьд аз ала йиш йолаш ва со, кхоана Далла духьал эттача. Тахан аз ер ду, ер ду, ер ду аьнна, хьай де аьттув болаш дола хӀама хьайна хьалхашка Ӏо а оттаеш, хӀара дийнахьа дий, Ӏуйранна хьа сомаваьнначул тӀехьагӀа, хьалгӀаттачул тӀехьагӀа, Ӏуйранна 12 сахьат даьлча хьо сомавале. ХӀана аьлча тахан иштта ма дий вай хӀама. Сомаваьнначул тӀехьагӀа хьалхашка хаттар Ӏо оттаде. Таханара ди Дала деннад сона ер. Тахан малагӀа пайда бе бац бусалба дина? Хьай беш бола пайда дӀа а язбе каьхата тӀа, хьажал, ер, ер, ер пайда бе бац, или е пайда баьб аз аьнна. ТӀаккха ховргда хьона, хьох малагӀа пайда хьабоал бусалба дина, бусалба наха, малагӀа пайда бе ба Ӏа дӀахо, малагӀа шарӀан гӀо деш ва хьо, тӀаккха ховргда хьона. АллахӀа ше шарӀан гӀо дечарех, нийсхо тӀа латтачарех, нийсхо езачарех, Ӏилма дезачарех, Ӏилма цхьана долчарех долда вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز السنة وأهلها وأذل البدعة وأهلها. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارفع الوباء والبلاء عنا وعن المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.